Hi guys! So, for today's video, magluluto ako sura. Alam niyo na sura is isda. Kumanis. Hinugasan na ito hiya, tapos papaksiwon naton na ito dulaon. So, ano pa ta hinuhulat? Lutuon ta na. Let's go! Hi guys, I'm Cassie Arellano. Welcome to my vlog. So, for today's video, magluluto kita hin amon sura. An amon yana sura is isda na liwat. Papaksiwon ta an isda, tapos magtutula kita ka guti, kay syempre, duha man la kami nga makaon, sanglit guti la an aton pagtutulaon. Ngan syempre, kon nakikita niyo dida, nagtitiros na kita hin mga panakot, kay syempre, diri magrarasa it aton linuto kon waray kita panakot, di ba? Ngan ako na la ito dida gin-abrihan an kalan, kay syempre, para kumalad gad an aton sabaw. Ngan pamati ko, ginkukusog ko na gud mat dida pagpusa hito nga mga laso na ba daw, diri rumamay nga saragwakon. Ngan kay syempre, okay naman an aton panakot han aton paksiw, aton na la ito hiya pagpapaksiwon, di ba, kay para maluto na liwat. Akon ito dida hiya ginbinahin-bahin, kay syempre, kapag dagko ngani, asya an aton pagtutulaon, an gudti, asya an aton pagpapaksiwon. Basta an aton paksiwa, ada it karaha, tapos imbubutangan ko na la dida hiya an mga luya, tapos an lasona, ba daw diri rumamay nga saragwakon. Ngan katapos na akon butangan dida, ginbutangan ko na hin tubig, tapos suka, asya la ito an panakot naton. Ngan yana, maghulat na la kita pira ka minuto, nga dahit kumalad gad an aton hinihimo nga sabaw. Ngan kay syempre, tikaladkad naman hiya, aton hiya pagbubutangan hin panakot, kay para niyan pagkaladkad, aton pagtitilawan kon amo na ba hit rasa. Ngan ginbutangan ko ngay-an liwat ito dida ngay-an hin siling green, kay kanina waray ko man kabutang, yana ko na la ginpalanatan. Sana all talaga an papalanatan, kunta ako gihap palanatan. Charas! Ngan kay syempre, kaladkad naman hiya, ginbutang ko na ngay-an dida an isda, tapos ito hiya nga utan, kay para niyan pagkaladkad utro, aton na paghahaunon. By the way guys, share ko la ha iyo, maupay talaga nga dihit panahon yana, medyo maaliwalas, medyo hiya mapaso, ba daw diri rumamay nga saragwakon. Ngan syempre, diri kay ito mapauri, ipi-flex ko anay hit akon kalugaringon. Charas! OA. Ngan tama na an parayaw, ako na tigpapakita ha iyo, anak tinuo, kay bangin sumiring kamo, waray ako magtuon. Ako na la ito panigurado, ba daw diri rumamay nga saragwakon. Ngan kay luto naman an aton sura, tapos may tinuon na kita, ngan tubtob na la dinhi, damo nga salamat. Bye-bye!